Dhâddhi sadhâjâ nèka musibah mangkèn bhâko bi' Allah sè èpaojhân. Pas bhâkona sampèyan ka'dinto pajuna paju ngodâ ghârâ-ghârâ ojhân. Bisa saja ka'dinto dhâddhi lan-jhâlân ajunan nèka pas semma' ka Allah. Jhâ' sakènga bhâko nèka pas ta' ojhân. Bhâko pas pagghun ghântheng, sampèyan pas ngoca', "Mon satèya, Kè, mon satèya." Berhubung tapènè ojhân, "Ya Allah, ya Allah," pessa. Bâh, tor kadhâng mon ta' tapènè musibah, orèng nèka lo' dâpa' ka Allah, Ka'. Èngghi napa èngghi? Ta' dâpa' ka Allah. Mon karo kèng tapènè musibah sakejjhâ', karo kèng sakejjhâ', kèng mon bhâko nèka sampèyan mangkèn ta' larang, sataon pagghun enga' ka Allah bânnè sakejjhâ'. Ghulâ bân sampèyan kan sanèka tor kadhâng, ketika musibah sè enga' ka Allah, kan? Adhu, mon tempona rajâ otang, jhâ' sè maca sholawat dâgghâ dâpa' ka Banjarmasin. Allahumma sholli sholatan Kalimantan Selatan. Ghulâ bân ajunan ketika èberri' musibah, sataon pas enga' ka Allah, "Ya Allah, kèr-pèkkèr abâ' apa songko, ya Allah, ternyata abâ' lemma ongghu." Èojhâni 2 arè, bhâko langsung toron 30.000 arghâna, Ka'. Ternyata manossa nèka ta' bisa. Akhèrra pas Allah, kan pas Allah pan sanèka. Jhâ' sakènga ta' sanèka. Ta' Allah, Ka'. Bisa saja ta' Allah ampo pas sombong, pas ngandhellaghi abâ'. Pan èberri' musibah abâ' pas èna polè ka ajunan Allah, pas mènta polè. Sè biyasana abhâjâng nèka sobbhu ta' nyapo', pas atahajjud. Biyasana sobbhu ta' abhâjâng pan bhâko bi' ojhân pas atahajjud, ya Allah. Jhâ' paojhân polè, ya Allah. Mon sampè' ojhân sakalèyan aghi', lotho', ya Allah. Lotho'. Lo' toman abhâjângan sobbhu, pas atahajjud pan tapènè ojhân. Nèka zahirra jhubâ'. Tapè sacara hakikat, ka'dinto carana Allah masalamet ajunan. Dhâddhi, ka'dinto bânnè musibah, tapè nèka maso' ka al-man'u ainul ata'. Justru musibah bi' Allah sè èbâghi ka sampèyan nèka paparèng kèng ghulâ bân ajunan ta' onèng. Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu." Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru padâ ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kyai Haji Hanan Tibyan, matta'anallahu bituli hayatihi bisihhatin wa afiyah. Samoghâ beliau sareng Allah dhuli èparèngè kasèhadhân. Ajunan sè molja Kyai Ahmad Fawaid Ghaffar, ajunan Kyai Sofyan Rozak, ajunan Kyai Muhammad Rizik, tor jhughân ta' kalèp Akhil Mahbub Kyai Hasan Robert. Bân sadhâjâ para kiyaè, sadhâjâ para ghuru sè hadir. Tor jhughân ta' kalèp Al Ustadz Rizal Umami, bân sadhâjâ para kiyaè, sadhâjâ para ghuru sè hadir, nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ. Tokoh masyarakat, sè hadir kesempatan malem mangkèn, utamaèpon Kepala Desa Majungan, Bapak Subahnan, jhughân ta' kalèp ajunan Ibu Juma'ati Eli Susanti, sarjana hukum, Kepala Desa Pademawu Timur, juga secara istimewa anggota legislatif Kabupaten Pamekasan Komisi 2, fraksi Partai Demokrat, yaitu Bapak Wahyudi, Bapak Siram Wahyudi. Tor jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Kiai Jafri selaku pangondhâng, Sahibul Manzil wa Sahibud Dakwah, Bapak Muksin atau Bapak Mahfud dan Ibu Rukmiati. Bân sadhâjâ para rabu, hadirin hadirat, muslimin dan ibu-ibu muslimat, dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, è kasempatan mangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah èkasokanè apolong dâlem kabâdâ'ân sehat. Mandhâr sadhâjâ sè hadir terros èparèngè kasehadhân. Shalawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi, kalabân shalawat bân salam ka'dinto mandhâr dhâddhi lan-jhâlân kaulâ bân ajunan èbhâkta bi' Nabi Muhammad kalabân syafa'addhâ, sehingga kalabân syafa'at ka'dinto kaulâ bân ajunan bhâkal dhâddhi orèng sè bhâjjhrâ, ta' nyeddhing dâ' ka panassa apoy naraka. Amin, Allahumma. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, molodhân ka'dinto ca'èpon ulama adalah bentuk nunju'aghi bhunga sennengnga atè, karna kaulâ bân ajunan èparèngè manossa. Sè kalabân manossa sè sèttong nèka sè asmana Nabi Muhammad ka'dinto, para rabu, kaulâ bân ajunan bi' Allah èparèngè kanè'matan dhunnya jhughân kanè'matan akhèrat. Ngampong dâ' ka Nabi Muhammad, sadhâjâ kanè'matan ka'dinto èparèngaghi dâ' kaulâ ajunan. Bân karna sèttong orèng ka'dinto, para rabu, sè asmana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, kaulâ bân ajunan bâdâ arebbhân nè'mat nèka bânnè coma è dhunnya, è akhèrat kaulâ bân ajunan bhâkal tapangghi kalabân nè'mat sè aghung, èngghi ka'dinto èpamaso' dâ' ka sowarghâna Allah. Amin, Allahumma. Paramèla ka'dinto, maka sesuai dhâbuna Allah dâlem Al-Qur'an, "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi, fa bidzalika falyafrahu." Qul, kabâlâ Muhammad, "Bi fadlillah," kalabân fadhlla Allah. Sè sabâgiyân ulama tafsir adhâbu, fadl nèka sè èmaksod Al-Qur'an. "Wa bi rahmatihi," bân kalabân rahmatta Allah. Ca'èpon ulama, rahmat nèka sè palèng rajâ èngghi Nabi Muhammad, karna Allah dhibi' sè adhâbu neng Qur'an, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Nabi Muhammad nèka èutus dhâddhi rahmat dâ' sadhâjâ alam, baik alam manossa, alam jin, otabâ sadhâjâ makhluk odi'. Kanjeng Nabi ka'dinto dhâddhi rahmat, para rabu. Maka kalabân ayat, "Qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu," maka kalabân fadl, kalabân rahmat, kalabân Al-Qur'an, kalabân Nabi Muhammad, "fa bidzalika falyafrahu," kalabân duwâ' ka'dinto, para rabu, èpakon pasenneng kaulâ ajunan. Dhâddhi, mon sennengnga, bhungkana senneng nèka kodhu asombher dâ' kaduwâ' nèka. Sèttong dâ' ka fadl paparèngnga Allah, sè sala sèttong fadl sè palèng rajâ nèka Al-Qur'an, sè nomer duwâ' dâ' ka rahmat-rahmatta Allah, sè rahmat nèka sè palèng rajâ nèka Ghustè Kanjeng Nabi. Pon. Kator, Kèyaè. Pon, dhâddhi bhunga nèka èpakon ka bârâmpa parkara? Dua, nomer sèttong fadl. Fadl nèka paparèngnga Allah, anugerah sè paparèngnga Allah sè palèng rajâ nèka. Dhâri fadl nèka èdhâbuwaghi Al-Qur'an. Jhughân dâ' ka rahmatta Allah, sè rahmatta Allah sè palèng rajâ ka'dinto Ghustè Kanjeng. Ponapa ta' ollè ghulâ bân ajunan bhunga dhâri laènna sè duwâ' nèka? Yâ torè. Kèng salaènna sè duwâ' ka'dinto para rabu, belum tentu ngèbâ'aghi salamet dâ' kaulâ ajunan. Conto, ghulâ bân ajunan bhunga marghâna dhunnya. Yâ torè bhunga ka dhunnya ta' napa ghulâ bân ajunan. Jhâ' rèngan mon ta' lèbât dhunnya ghulâ bân ajunan padâ ta' dâpa' ka akhèrat. Tapè bhunga dâ' ka dhunnya nèka belum tentu dhâddhi lan-jhâlân salamet. Aponapa sabâb? Andaikan kaulâ bân ajunan aga'-bângga'aghi arta dhunnya nèka dhâddhi lan-jhâlân salamet para rabu. Apa? Ghi' bânnya' sponsor sè lèbât, Ding. Mon ghi' bânnya' ghulâ torona bâng ambâ' tamoy. Allahumma sholli ala Muhammad. Ilang lèghân dimma ghi' pon. Padol. Andaikan kebahagiaan terhadap dunia ka'dinto pateppa' para rabu, tentu tidak ada cerita yang namanya harta karun. Onèng harta karun sampèyan? Ta' onèng. Ka harta karun? Ta' onèng harta karun? Oh, iyâ padâ ka' èngghi. Napa makè ghulâ cè' lo' toman nemmo ghi. Oh, mon Pak Harun bâdâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Coba Allah carèta sanèka. "Fa kharaja ala qaumihi fi zinatih. Qala alladzina yuridunal hayatad dunya ya laita lana mitsla ma utiya Qarun. Innahu ladzu hazzin azim." Oh, mon akèkèt kala, Lè'. Padâ, sadhâjâna ghulâ bâlâmbâ' nèka ajhâr qira'at, kèng ta' andi' nasibhâ qira'at. Bo, sampèyan, kèng nyamanan ta' anyanyi ghulâ nèka. Nyamanan ta' ènyanyiyaghi. Ghulâ nèka, mon Lè' Rizal Umami sowara panèka patèngghi kan jâgâ buluna kolè. Andi' ghulâ panèka patèngghi, amonye embe' takèpè'. Jhâ' ghellâ', Mbah. Urusan ghi' ta' marè ghi' napa sampèyan. Napa? Oh, korma. Ka soko bâna, majâgâ kemah. Mon mènta'a korma, entar ka roma. Oh, pas entar ero. Oh, sapa ghellâ' iki? Mangkana salana ta' nyombang ongkos ka Mekka, makè kormana èpènta ro' bong-embong. Ka compo'. Mon dâpa' ka compo', makè accem èberri'â bi' ghulâ napa-napa ollè korma. "Fa kharaja ala qaumihi fi zinatih." Maka Qarun ka'dinto, sèra Qarun? Qarun nèka bâdâ sè adhâbuwâghi sapopona Nabbhi Mosa para rabu. Qarun nèka mèskèn, malarat. Qarun nèka toman mènta ka Nabbhi Mosa, "Torè napa, Mosa? Masa' ca'-oca'an sapopona Nabbhi bân Rasul ghulâ pas malarat? Mènta'aghi napa ka Allah bi' sampèyan ghulâ, ma'lè soghi." Ca'èpon Nabbhi Mosa, "Kakè dhâggi' ta' kowat, bo jhâ' ghulâ mèskèn bhâi kowat, napa-napa polè soghi ta' kowat, ah." Ghulâ nèka la biyasa ngakan ko' gherrâng, ngakan ko' ajâm ta' kèra ngejjhit ghulâ. Sè ngejjhit mon orèng biyasa ngakan ko' ajâm, pas obâ ka ko' gherrâng, bhunten ya atorè la mènta'aghi. Mènta'aghi ka Allah. Akhèrra Qarun ka'dinto para rabu, bi' Allah èparèngè wahyu lèbât Nabbhi Mosa, èpakon ngala' maddhu, sè maddhu nèka ècèmpor bân sèttong rebbhâ. Ketika ècampor maddhu bân rebbhâ nèka sokana Allah, ghu ta' pas gherrâ, pas konèng dhâddhi emmas para rabu. Akhèrra pas aghâbây dhibi' emmas sè nyama Qarun. Kapan emmas bânnya', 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 akhèrra dhunnya sajân bânnya', sajân bânnya', Qarun nèka sajân èman. Pas cerrè' Qarun nèka. Bânnè karo Qarun, makè è Bhângkalan sajân soghi, sajân cerrè' nèka kabbhi, Ka'. Èngghi. Padâ. Orèng nèka sajân soghi, sajân, nah, nèka nyambit sè cerrè' nè. Ta' parcajâ, padâ makè sè neggu' mik sè nèka kèya, Ka'. Jân andi' nèka bânnè sajân lambâ', tapè sajân, kata di sanapa majungan, ghi. Coba-coba mon ta' parcajâ majungan, jhâ' sajân soghi, sajân cerrè'. Lambâ' zaman ghi' laèp, manossa ghi' malarat, mon dhâ'ârân ta' èabi', ècèrcèr ka tatangghâ. Ghi, mangkèn bi' Allah soghi, alhamdulillah kowat mellè kulkas. Jân andi' kulkas kan la jân soghi, koduna jân lambâ', abâno' jhâbârno'. Nasè' ta' èkakan, è kulkas, kocor ta' èabi', dhâggi' ajânggu'ân è dâlem kulkas. Samènggu ta' èpakalowar sakalè. Adâ' bâri' jâ mon ka kulkas, Ka'. Kèng karo pas grrrr. Terros pas tombu bulu, pas, mon abit ghâllu. Kapan abit bâdâ tamoy, pas èghuring, èpakalowar polè. Adâ' matè tamoyya. Jhâ' racon sè èbâghi. Manossa nèka sanèka, jân soghi sajân cerrè' kabbhi. Sampèyan ghi' malarat andi' ajâm lèma'. Kèyaè imtihanan èpènta ajâmma duwâ'. Èbâghi napa ta' èbâghi? Èbâghi, jhâ' ghi' malarat karo andi' ajâm. Taon dâteng pas èpasoghi andi' sapè lèma'. Kèyaè imtihananna pas mènta sapèna duwâ'. Èbâghi? Èbâghi? Èbâghi, Ka'? Angka' astana. Duwâ' sapèna ongghu. Sèra asmana nèka, Ka'? Bânnè sè èbâghi, la. Andi' sapè sampèyan? Yâ, mon ta' andi' makè ghulâ èbâghiyâ tello'. Oh. Èpènta sapè duwâ' èbâghi, èbâghi, yâ, kok. Andi' sapè sampèyan? Ta' andi'. Iyâ, mon ta' andi'. Sèra bâ' ka ghulâ mon mènta trek, mènta bis, èbâghi bi' ghulâ. Kèng ghulâ ta' andi' trek bân bis. Mon ta' andi'. Napa? Lo' bisa, Ka'. Orèng nèka mon ta' andi', sanèka. Lakar sè lambâ' nèka sè lo' andi'. Iyâ, kan ta' andi' sapè nèka. Mènta sapèna, èbâghi. Jhâ' nèng tatangghâna sè èrogi, bâ. Ta' bisa manossa nèka, jân soghi pagghun sajân. Ghulâ bân ajunan, mon ghi' malarat, andi' pèssè 2.000, 3.000, 5.000, pas lèbât è embong bâdâ mal-amal masjid. Èbâghi kabbhi, Ka', 2.000, 5.000 èbâghi kabbhi. Soghi pèssèna èkettan atosan, bâdâ mal-amal. Koduna kan jân soghi jân aberri', kan? Jân èman. Manossa nèka tabi'atta sajân soghi, sajân. Korun bânnè Harun. Ghulâ sè èambâ' molèna marèn. Sanèka jhughân Korun. "Innahu ladzu hazzin azim." Korun nèka bânnya' dhunnyana. Orèng èpaterro kabbhi. "Qala alladzina yuridunal hayatad dunya ya laita lana mitsla ma utiya Qarun." Ya Allah, ngara ghulâ jhâ' soghiyâ padâ bân Korun. Tapè saamponna abit para rabu, Korun sè soghi nèka cerrè' du kalè. Gara-gara cerrè', "Fa khasafna bihi wa bidarihil arda." Maka Korun nèka èghâluttok bi' bhumè para rabu. Korunna èghâluttok bhumè, emmassa èghâluttok bhumè, dhunnyana èghâluttok bhumè. Korun ka'dinto èbhendhem dhi'-odhi' ka tana. Tana ro-moropa ghâgghâr ka bâbâ, Korun maso' bân dhunnyana. Mangkana sampè' mangkèn mon bâdâ dhunnya nemmo è lem tana, nèka pas èkoca' harta Korun. Ternyata soghi, kèng mon soghi nèka ta' èpabâli dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, para rabu, maka ta' osa abahas è akhèrat, è dhunnya bi' Allah ampon èparèngè musibah sè cè' rajâna. Torè bi' ajunan, orèng nèka makè lo' patè soghi, kèng mon lambâ', maka bi' Allah bhâkal ètambâi. Towan roma mangkèn abi' bârâmpa berkat, jhâ' cè' bânnya' nèka. Apa tanggi? Abi' 400 lebbi berkat, torè, dhunnya sè èpakalowar, nyangghu jân tadâ', bi' Allah jân ètambâi, jân ètambâi, jân ètambâi. Jhâ' karo amin amolotan kèya. Mon karo amin ta' amolotan, sapa? Karo kèng amin. Amin abârnè. Amin. Ya ollè amin, ya. Napa? Ya, mon ta' andi' tinggal jhâ' jâ-rajâ. Kaulâ ngabâlâ è man-ka'emman, molotan nèka kaulâ bân ajunan jhâ' samaksa. Artèna mon mampu ngonjhâng 50, jhâ' ngonjhâng 100, tako' sertifikatanna ghi' ngènep ka BMT. Kèng mon bisa jhâ' sampè' ta' amolodhân. Ompama mampuna ngonjhâng 20, tèghâl jhâ' ngonjhâng 400 nga' nèka, ngonjhâng 20 bhâi padâ sanèka. Dhâddhi amolodhân nèka torè amolodhân, kèng masalah okoran bânnya' dhiddhi' ngokor dâ' kamampowan bâng-sèbâng, jhâ' ngokor ka tatangghâ. Tèghâl jhâ' parajâ mon ta' mampu parajâ, tako' ka Sorbhâjâ nompa' dokar, acarana rajâ ollèna Bank Mekar. Akopa' jhâng nasabah rèya. Positif ya kok. Tèghâl sa biyasa bhâi. Cocok-cocok ya kok. Tèghâl, pola mampu ngonjhâng 20, 20. Ta' mampu makè amolodhân kalèma orèng nè padâ, Ka'. Kalèma. Ta' ponapa la ngonjhâng ponakan, èpar majhâdhi' bhisan. Kan nyaman berkat ta' kalowar sakalè, ro. La pater-poter è dâlem. Ponapa? Pola kèng cè' ta' mampuna jhâ' ngonjhâng orèng ta' mampu. Mon nagina otang, mon nagina otang ta' osa amolodhân. Ta' osa. Cè' ta' mampuna amolodhân. Tèghâl malem tangghâl 12 ka masjid padâ. Kan bâdâ cocokan malem 12 dhâggi'. Ka masjid malem tangghâl 12, binèna ghibâ, ana' ghibâ. Pola andi' nyèyor, ghibâ ka masjid. Molèna ngèbâ lanas bân samangka. Kan. Napa? Ah, bu ta' lakar hasèl sè katerro, Ka'. Iyâ, mon è Majungan dâ' mon malem 12-an ana' ta' bângèbâ jhâng èghighiri. Ta' entos kakè, Cong, na'-kana' è jârèya ollè lanas kabbhi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ternyata para rabu, dhunnya ka'dinto mon ta' èpabâli ka Allah bânnè dhâddhi lan-jhâlân salamet, ta' osa è akhèrat, è dhunnya ampon èpacoba. Buktèna, Qorun, alhamdulillah, orèng Madhurâ nèka urusan bân dhunnya, bhunten para rabu, kaulâ bân ajunan, è Madhurâ nèka orèng lakona ta' patè sara. Kabâdâ'ânna nga' nèka, mon èkèr-pèkkèr napa sè èkakana Madhurâ? Jhâ' jhâling talon, bhâko kabbhi. Èngghi, kan? Padi kan bâk rang-rang kantun. Apa? Èlop bhâkona. Tinggal kor pèssèna ta' èlop. Sanèka, Ka', sanèka nè. Torè parèngna onèng bi' kaulâ. Ajunan dhi' bâri'eng bhâkona pateppanè ojhân, ta' èngghi? Kapan teppanè ojhân, pas bhâkona modâ, èngghi? Nèka mon ca'èpon ulama, ketika ajunan teppanè musibah nga' nèka nèka, maka jhâ' mèkkèr bhârâng sè èteppanè musibah, tapè tèngalè nè'matta Allah sè bi' Allah nèka ta' èpondhut sè laèn. Kan sè èteppanè musibah coma bhâko, sementara nè'mat sè laèn sè ta' ècabut bi' Allah. Binè sehat, ana' toro' oca', roma ta' rempa', bhâdhân ta' sakè' ghighi, tèdung bisa nyaman, ghi' bisa ngajhi, ghi' bisa abhâjâng, ghi' bisa. Nè'mat sè nya'-bânnya' bi' sampèyan èpaèlang ghârâ-ghârâ sèttong bhâko èlop, ghi. Bisa saja. Malah neng sarana kitab Hikam nèka sanèka, "Al-man'u ainul ata." Mon Allah ngala' sèttong nè'mat, justru sè èkala' nèka Allah aberri' kèng kaulâ bân ajunan ta' sadar. Ta' sadhâjâ musibah nèka merupakan musibah para rabu, tor kadhâng musibah ka'dinto nè'mat kèng kaulâ bân ajunan ta' sadar. Conto, torè, cè' powa musibah nèka tor kadhâng nè'mat kèng kaulâ bân ajunan ta' ngartè. Kaulâ serrèng acarèta. Kholil Yasin, kaulâ nèka kan ana' rèng tanè, Ka'. Bânnè ana' kèyaè. Kèng sampèyan mungkin ta' kèra parcajâ mon kaulâ rèng tanè, polana kaulâ enga' Habib, dhâddhi bâk semmo. Kan? Ta' kèra parcajâ, sampèyan. Parcajâ, èngghi. Sampèyan parcajâ? Parcajâ. Kaulâ ta' parcajâ padahal. Allahumma sholli ala Muhammad. Torè, cè' bahwa al-man'u ainul ata. Paparèng Allah nèka lo' kodhu nè'mat malolo. Musibah nèka paparèng dâri Allah. Musibah nèka paparèng. Kèng kaulâ bân ajunan ta' onèng. Dan kaulâ rèng seppo lakè' bân rèng seppo binè' nèka kan apèsa. Ketika kaulâ ghi' emban semplang. Mangkana kaulâ nèka ta' andi' tarètan. Dhâddhi eppa' bân embu' nèka apèsa, embu' kaulâ bâkto nèka pas dhâddhi single parents. Mara ngoca' janda pentong bi' kaulâ. Ngoca' janda pentong. Siyah-siyah èko. Ta' langkong mon ngonjhâng kaulâ polè, Mas Robert jhâ' bâghi entar, Ka'. Kaulâ bângal mon è kanto, yâ. Torè. Mon tako' kadhibi' ngèbâ bhâreng kalèma lo', Bapa'. Todhi' kalaghi mobil, Ka'. Kan bânnya' sè alang-lang mon dinna', kan. Mon kalowar, itu panèka ghulâ ta' ghin kèkèt, èkalèccè' bâ matè ghulâ ghin. Oh, bisa adâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, ghulâ nèka para rabu, rèng seppo lakè' bân rèng seppo binè' padâ malarat kabbhi. Di bidang ekonomi apes, embu' ghulâ apes, bapa' ghulâ apes, padâ ta' andi'. Akhèr tahun 99, sanga'-sanga', lambâ', ghulâ ghi' kènè'. Mangkèn kan pagghun kènè'. Tao. Arapa mè' aghellâ' kèya? Bânnè mas'ala kènè' rajâ, apa cangghulina, Bu? Bâh, maksodda apa cangghulina ka tatangghâ, apa cang akhlakka, dâ' iyâ, Ru. Iyâ kan orèng jâ apa cangghulina, maksodda apa cang tingkah lakunya. Sè ngaè pentong bân tisu bi' kok, Bu, marèn, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Taon sanga'-sanga' ghulâ mondhuk. Nèka dân ghulâ bâk ta' patè karabât. Karna padâ rèng towa nèka padâ ta' andi' kabbhi. Rèng seppo binè' pas akaluwarga polè. Akaluwarga polè pas ngèrèng kaluwargana dâ' ka Kalimantan Timur. Rèng seppo lakè' dân ghulâ pas usaha dâ' Kalimantan Barat. Nèka padâ pagghun mèskèn nèka. Ghulâ nèka mon ta' andi' sè èkakanè pondhuk, nèka molè dâri pondhuk parjhâlânan 8 kilo nèka. Nèka adhârât, jhâlân soko nyarè otangan ka compo', pan rèng seppo andi' obâng èkèrèm dâri Jhâbâ. Malarat. Sèttong bâkto taon 2004 dân ghulâ niyat ngobângana seragam, nèka èajhâk bi' kanca ghulâ. Asapèdaan ngobângè seragam bân ngobângè kètab, sapèda ollèna nyèwa. Anapa pas tatabrak ghulâ. Tatabrak sampè' sara ghulâ sè tatabrak nèka. Ghulâ sampè' ta' nèng jâgâ bâkto nèka. Sampè' 7 bulân ta' nèng jâgâ sakalè ghulâ. Selama 7 bulân. Ghulâ ketika sakè' nè, sanèka ka Pangèran. "Ya Allah, mè' ghulâ sè tatabrak, jhâng tatangghâ sè ler-meller bânnya', jhâng." Èngghi mè' pateppa' ka ghulâ sanèka la, mè' ta' pateppa' ka na'-kana' sè sala ghulâ eppa' bân embu' apèsa, sala eppa' bân embu' malarat, mondhuk ta' patè karabât sè èkakadhâ ka malarat, pas ghi' tatabrak. Kan ghi' ètong pasèttong nyaman. Mungkin ini, mungkin. Dhâddhi ghulâ ketika tatabrak nèko, "Ya Allah, mè' pas teppa' ka ghulâ. Jhâ' rèngan tatangghâ bânnya' sè ler-meller ca'na ghulâ, mè' ta' tatangghâ bhâi sè èpatatabrak." Saamponna kèngèng 2 taon dân ghulâ para rabu, ghulâ akhèrra ajhâr-ajhâr nèng ngangghuy tongket duwâ', panabit pas bisa ngangghuy tongket sèttong. Lah, ketika ngangghuy tongket sèttong nè dân ghulâ pas abâli ka pondhuk, abâli polè taon 2006. Dâpa' ka pondhuk dân ghulâ, è pondhuk nèka tempona renovasi pondhuk besar-besaran. Sadhâjâ pondhuk nèka èparobbhu sareng ghuru, sareng kèyaè, pas èghântè'è kalabân pondhuk anyar. Tello tingkat, tello tempat, berarti sangang lokal nèka. Tello tingkat, pas tello tempat. Akhèrra sadhâjâ santrè nèka bâkto nèka alân-bulân èjadwal kodhu ngeccor, kodhu alako lulu, kodhu ngangko' bâtâ, kodhu ngangko' bâta. Ngajhi bâkto nèka palèng coma sèng malemma sakejjhâ'. Marèna kodhu alako, èjadwal santrè. Mon ta' alako, ètindak, èta'zir para rabu. Sadhâjâ santrè wajib alako. Sadhâjâ santrè èpakon alako, mon ta' alako bângonan ètindak, ghulâ kapan nolongnga alako bi' kèyaè ta' èparèngaghi. Lalè, dina-dina kakè sè alako neng-enneng bhâi. Salaèn alako kabbhi tèghâ potton, ghulâ ta' èbâghi alako bi' kèyaè. Ghulâ pas ngangka' tanang, "Alhamdulillah, ontong ghulâ tatabrak, ya Allah." Dhâddhi kèr-pèkkèr, torè-torè. Dhâddhi paparèngnga Allah ka'dinto para rabu. Jhâ' sakènga ghulâ ghellâ' ta' tatabrak jhâ', no. Potton kèya maghi ghulâ alako. Berhubung ghulâ èpatatabrak bi' Allah, salaèn alako kabbhi alân-bulân, ghulâ ta' èbâghi alako kadhibi'. Palèman dâri pondhuk, ca-kanca ghulâ nè, ollè barokana pondhuk sè alako nè, pas dhâddhi tokang kabbhi, alhamdulillah, rata-rata. Ollè barokana pondhuk. Ghulâ ta' dhâddhi. Jhâ' rèng alako, la ta' alako, èngghi maghi alako, bâdân ta' dhisa, tadâ' rèng ngala' derrep. Adâ' rèng, apa tangghâ adâ' rèng ro-nyoro. Tatangghâ akhèrra pas sanèka, Ka'. Anu, kana', mon andi' acara, nèser Tad Kholil, jo. Ta' andi' lako pola juwâ jhâ' bâdâ panata acara, mon bâdâ acara ro, bâdâ pangajiân. Akhèrra ghulâ pas èberri' lako mang-dhemmang, mon bâdâ pangajiân, ghulâ èghâbây panata acara. Abit-abit, tadâ' tokang sambutan dâri panata acara pas ongghâ kellas ghulâ. Ampo èpasambutan. Abit-abit kèyaè sè onto' acaramah nèka ta' bisa rabu, Pak. Ta' bisa hadir, pas ghulâ èpakona ghântè ceramah. Dhâddhi pan ceramah ta' bisa, kèyaè sè ceramah nèka ta' bisa rabu, ghulâ sè èpakona ghântè onto' acaramah. La ghânèka ghulâ nolèya du'a ka Allah, "Ya Allah, dhâr ta' rabuwâ kèyaè sè ceramah." Arèya du'a kèyaè, "Mandhâr ta' dâtengnga Kholil Yasin ghu'-lagghu'." Kennèng bâlât sampèyan jhâ' cem-macem. Akhèrra, pas terros, yâ, jhâng, abâ' kan mon rèng seppo ghulâ kèyaè, Ka', ghulâ pidato, mungkin kèng nerrossaghi rèng towa dân ghulâ, mungkin. Jhâ' rèng towa ghulâ ta' pidato, mè' ghulâ pidato, mè' èyonjhâng sampè' kanto. Èngghi nèka tatabrak dâ'-adâ'. Abâ' jhâ' sakènga ta' tatabrak. Lo' tèghâ dâpa' ka kanto mangkèn, Ka'. Dhâddhi, lambâ' ghulâ ka Pangèran, "Ya Allah, mè' dân ghulâ sè èpatatabrak, mè' bânnè sè laèn." Kèng kapan mangkèn ternyata bi' Allah sè èpatatabrak lambâ', kèng lakar èpadâ-padâ ka'dinto. Mangkana dhâbuna Kanjeng Nabi, "Fa kullu syai'in muyassarun lima khuliqa lah." Pa'-napa nèka bi' Allah èpasesuai kalabân jhâlânna. Nabi Yusuf nèka sè èpadhâddhiyâ rajâ, èbuwâng ghâllu ka dâlem somor bi' tarètanna. Ghârâ-ghârâ èbuwâng ka dâlem somor, ètemmo bi' padhâghâng. Bi' padhâghâng pas èjhuwâl ka rajâ, panabit pas dhâddhi rajâ. Jhâ' sakènga ta' èbuwâng ka dâlem somor, tanto lo' ètemmo bi' padhâghâng. Jhâ' sakènga ta' ètemmo bi' padhâghâng, tanto ta' èjhuwâl dâ' ka rajâ Qitfir Al-Aziz para rabu. Dhâddhi sadhâjâ nèka musibah mangkèn bhâko bi' Allah sè èpaojhân. Pas bhâkona sampèyan ka'dinto pajuna paju ngodâ ghârâ-ghârâ ojhân. Bisa saja ka'dinto dhâddhi lan-jhâlân ajunan nèka pas semma' ka Allah. Jhâ' sakènga bhâko nèka pas ta' ojhân. Bhâko pas pagghun ghântheng, sampèyan pas ngoca', "Mon satèya, Kè, mon satèya." Berhubung tapènè ojhân, "Ya Allah, ya Allah," pessa. Bâh, tor kadhâng mon ta' tapènè musibah, orèng nèka lo' dâpa' ka Allah, Ka'. Èngghi napa èngghi? Ta' dâpa' ka Allah. Mon karo kèng tapènè musibah sakejjhâ', karo kèng sakejjhâ', kèng mon bhâko nèka sampèyan mangkèn ta' larang, sataon pagghun enga' ka Allah bânnè sakejjhâ'. Ghulâ bân sampèyan kan sanèka tor kadhâng. Ketika musibah sè enga' ka Allah, kan? Adhu, mon tempona rajâ otang, jhâ' sè maca sholawat tèghâ dâpa' ka Banjarmasin. Allahumma sholli sholatan Kalimantan Selatan. Ghulâ bân ajunan ketika èberri' musibah, sataon pas enga' ka Allah, "Ya Allah, kèr-pèkkèr abâ' apa songko, ya Allah, ternyata abâ' lemma ongghu." Èojhâni 2 arè, bhâko langsung toron 30.000 arghâna, Ka'. Ternyata manossa nèka ta' bisa. Akhèrra pas Allah, kan pas Allah pan sanèka. Jhâ' sakènga ta' sanèka. Ta' Allah, Ka'. Bisa saja ta' Allah ampo pas sombong, pas ngandhellaghi abâ'. Pan èberri' musibah abâ' pas èna polè ka ajunan Allah, pas mènta polè. Sè biyasana abhâjâng nèka sobbhu ta' nyapo', pas atahajjud. Biyasana sobbhu ta' abhâjâng, pan bhâko bi' ojhân, pas atahajjud, "Ya Allah. Jhâ' paojhân polè, ya Allah. Mon sampè' ojhân sakalèyan aghi', lotho', ya Allah." Lotho'. Lo' toman abhâjângan sobbhu, pas atahajjud, pan tapènè ojhân. Nèka zahirra jhubâ'. Tapè sacara hakikat, ka'dinto carana Allah masalamet ajunan. Dhâddhi, ka'dinto bânnè musibah, tapè nèka maso' ka al-man'u ainul ata'. Justru musibah bi' Allah sè èbâghi ka sampèyan nèka paparèng kèng ghulâ bân ajunan ta' onèng. Jelas? Jelas. Sè penting sabbhâr. Sè penting sabbhâr pabâli ka Allah. Kèng bâdâ èberri' ojhân nèka pas sala narèma. Kapan ojhân terros pas ngoca', "Ya Allah, mè' pas èojhânè jhâ' la bhârengan bhâko pola nyangghu padi, èko." Rèken Pangèran nyangghu ta' tao bârâna bhâko bân padi, rèken. Nah, nèka teppa' ka sè lopot nèka. Alhamdulillah, tèghâl, Ka'. Mon karo kèng dhunnya ghulâ bân ajunan bi' Allah sè èpamodâ. Jhâ' karo kèng modâ, tèghâl. Bisa saja Allah aparèngana musibah ka sampèyan laèn kèng bi' Allah èghântè'è bhâko nèka. Mungkin Mekkasân nèka bi' Allah ghâlânon umpama èberri'na tsunami bi' Allah. Tapè tsunamina bi' Allah èpaburung, daripada teppa' ka orèng pas teppa' ka bhâkona, pas bhâkona bi' tsunami. Kan kèng ghulâ bân ajunan ta' onèng, kan, ghi? Ana mon karo bhâko modâ sè penting bhâdhân sehat. Bhender? Makè pèssèna bânnya' mon orèngnga komat. Makè pèssèna bânnya' mon orèngnga mengngè. Kèng napa pèssè bânnya' mon orèngnga ta' sehat? Ta' bisa, Ka'. Ghulâ bân ajunan makè soghi, sara, pèssè bânnya', bhâko paju larang, kèng orèngnga sakè'. Lo' satorassa, Ka', parcoma. Pèssèna bânnya', orèngnga komplikasi. Apa sè maso'? Jhâ' adâ' maso' kakanan. Ko' sapè? Darah tinggi. Ko' ajâm, tel-ghâtel. Kacang, asam urat. Teh pucuk, kencing pakak. Enga' ghulâ bân sampèyan, enjâ' pèssè ta' patè bânnya'. Kèng alhamdulillah, polana bhâdhânna bârâs. Adâ' karèna pa-apa, Ka'. Adâ' cegghâ'ân sakalè. Èngghi napa èngghi? Bhâdhân nèka mon sehat, ghâlânon. Ko' gherrâng sè èdhâ'âr, ko' gherrâng. Bujâna bujâ taras, ghânganna ghângan moronggi. Kèng mon bhâdhân sehat, apellowan, Ka', sè ngèkan. Kèng mon bhâdhân nèka sakè', èmellèyaghi ko' sapè, paè' rassana ko' sapè nèka. Paè' ko' sapè nèka mon bhâdhân nèka sakè'. Dhâddhi ternyata manossa ka'dinto para rabu bânnè ghân dhunnya, tapè ghân bhâdhân sehat, makè ko' gherrâng, makè ko' accèn, kèng mon bhâdhân sè sehat nyaman makè ko' accèn, makè ko' sapè kèng mon bhâdhân sakè', paè' makè ko' sapè. Dhâddhi bânnè dhunnya sè manyaman, bânnè bhârâng sè masaè, tapè bhâdhân sè èpasehat nèka nè'mat sè palèng saè. Lerres. Mangkana pas lambâ' bâdâ dhâbuwân, "Walau makan sederhana, ikan asin sambal lalap," iko. Kan ko' gherrâng sambal ikan asin. "Walau baju sederhana, asal tertutup aurat. Walau makan sederhana, walau baju sederhana, walau serba sederhana, asal sehat jiwa raga, serta istri punya tiga." Ngakopa'. Itu sehat atas bawah. Cihuy. Ngalè, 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 ngalè tengghâng. Tengghâng èkalè, èkalè tengghâng, èkakan bân gherrâng. Sapa bâbâna sokon sè ghellâ' cè' nyarè? Anèka sè matako' mon la nga' nèka, Ka'. Ta' èkatèla' orèng kik, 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 dâ' iyâ. Nèka sè ceramah sè molèya kèr-pèkkèran, sè kemma, yu. Insaf kaulâ mangkèn. Aku anak baik-baik. Ta' èyonjhâng polè maksud nyanyi India la ya kaya. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, duwâ' nèka para rabu. Allah aparèng fadl kautamaan dâ' kaulâ ajunan. Bânnya' paparèngnga Allah. Tapè dâri sadhâjâ paparèng nèka ca'èpon ulama, fadl Allah sè palèng rajâ nèka Al-Qur'an. Apa napa sabâb? Qur'an nèka para rabu ketika èbâghi dâ' kaulâ ajunan, ètoro' èssèna dhâddhi lan-jhâlân salamet, èbâca Qur'anna dhâddhi lan-jhâlânna ghânjhârân, meskipun ta' ngartè. Ajunan mos Al-Qur'an. Qur'an nèka al-muta'abbad bi tilawatihi. Orèng kalabân ngajhi Al-Qur'an, ta' onèng ka ma'nana, pagghun ollè ghânjhârân para rabu. Bâcaan sè laèn, Ka', mon ta' onèng ma'nana èbâca, nèka ta' ollè ghânjhârân. Kecuali bâdâ tello' ca'èpon ulama. Tello' nèka makè ta' onèng ma'nana èbâca, pagghun ollè ghânjhârân. Sèttong, Qur'an. Makè ta' onèng ma'nana, sampèyan. Kor bâcaanna pateppa'. Mon bâcaanna lo' teppa' para rabu, sala ta' ollè ghânjhârân, èlaknat. Bâdâ rèng ngajhi mon compo' nèka, mon la adarusan otabâ tor kadhâng pas khotmil Qur'an. Sè èkèdhing karo dâ'-adâ' ngetthok bân din-budina. Sè è tengnga jâ' apa sè èbâca lo' ètemmo. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Au kalladzi marra ala ta'lamun. Inna fi dzalika la mayyitun. Wa hum kharijina ta'lamun. Wa ma dzalika. Ca'na malaèkat, "Dâr dhuli matè, Kè, enthok-thok cè' nèka." Apa sè èbâca, jâ? Sè ètemmo karo dâ'-adâ' ngetthok bân din-budina. Khotmil Qur'an biyasana 30 orèng pas èbâri' Qur'an kan sajuz. Karo bun adâ' bân bun budi. Bâdâ tor kadhâng bânnè huruf, bânnè karo huruf sè lo' peddhâng. Sampè' ka sowarana èlang, karo katella' kabbhi ngetthok. Mon tang colo' ghâbây nga' terbilu, penthong buka marèna. Arèya kacang dâ' karèna. Allah. Marè aghellâ'-aghellâ' kacang èkakan polè. Allah. Samangka èpatadâ', kacang èpatadâ'. Lo' itu bânnè panyakèt sakalè ngaran. Ta' langkong ghulâ ghu' mon ngonjhâng tokang hadro tanya'aghi, Ka'. Andi' panyakèt? Enjâ'. Jhâ' onjhâng mon hat-sehat nga' nèka. Enjâ' karè napa apa, Ka'. Nèka bun berrâ' lao', berrâ' dâjâ. Oh, berrâ' dâjâ ghi. Duwâ', rè. Tèghâ mèrèng koccan bi' sè ngakan kacang, yâ. Qur'an. Dhâddhi kalabân Qur'an para rabu, kaulâ bân ajunan èssèna ètoro' salamet. Tello' nèka para rabu, makè ta' onèng ma'nana paghun èghânjhâr. Sèttong, Al-Qur'an. Nomer duwâ', sholawat. Empan makè ta' onèng ma'nana sholawat, ya, kalabân. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha. Apa artèna, Bu? Tao, Cong. Paghun lè ghânjhârân, ya. Sè la maca. Sè nomer tello', hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Nèka para rabu, ta' onèng ma'nana ajunan. Qur'an, sholawat, hasbunallah. Nèka ca'èpon ulama, makè ta' onèng ma'nana èbâca paghun ollè ghânjhârân. Mon salaèn sè tello' nèka, pas èbâca ta' onèng ma'nana, ajunan ta' ollè ghânjhârân. Kodhu onèng ka ma'nana, walau fil jumlah, meskipun secara global. Dhâddhi, man, alhamdulillah, alhamdulillah. Apa ma'nana jâ, Ka'? Ya tao, Cong, ngara mon alhamdulillah jâ ngara mojhi, ngara asakalangkong. Ini kan onèng fil jumlah. Artèna secara kol-bungkol onèng, jâ' mon alhamdulillah nèka asokkor dâ' Ghustè. Dhâddhi kodhu onèng sanèka. Mon ta' onèng, ta' ollè ghânjhârân. Qur'an ta' onèng, ta' napa, karna Qur'an nèka al-muta'abbad bi tilawatihi, ghân èbâca saos makè ta' onèng ma'nana. Napa-napa polè onèng ma'nana, napa-napa polè pas ètoro' ma'nana. Nèka ghânjhârân laèn para rabu. Ta' onèng ka ma'nana nèka ka'dinto ampon dhâddhi ghânjhârân, mandhâr kaulâ bân ajunan odi' matè pagghun kalabân Al-Qur'an. Allahumma. Karna mangkèn Qur'an nèka ampon èlang, pon. Ta' patè èbâca mangkèn. Mon lambâ' zaman kono, Bu, Qur'an. Marè maghrib nèka è man ka'dimman tiap langghâr nèka Qur'an. Mangkèn tiap langghâr nèka WA para rabu. Adâ' ngellep mangkèn. "Hai guys, selama 3 jam ke depan saya temani. Jangan lupa tap-tap layar, satu topi." Ta' bisa apa molè kadâ' nèka? Hah? Pokok mon nèka jhâ' bhâjâr, mangkèn salaèn bhâjâr jhâ' berri', mon. Allahumma sholli ala Muhammad. Wa bi rahmatihi. Èpakon pabhunga. Sèttong ketika fadl bi' Allah èparèngè, paparèng èparèngè kautamaan. Kaulâ bân ajunan, salaèn Al-Qur'an èparèngè fadl ponapa? Manossa èpadhâddhi makhluk sè palèng samporna. Ètèmbhâng makhluk-makhluk sè laèn, manossa nèka palèng samporna para rabu. Kaulâ bân ajunan pabânnya' sokkor ka Allah. Coba bhândhingngaghi manossa bân makhluk sè laèn. Kaulâ bân ajunan dhâbuwâghi, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Manossa nèka èghâbây kalabân bentuk sè palèng tèngghu makhluk Allah sè laèn. Makhluk Allah nèka para rabu adâ' sè lengkap nga' manossa. Bâdâ makhluk Allah nèka coma bisa ajhâlân ka adâ'. Coma ajhâlân ka adâ', nyorot ta' tao. Apa? Kata'. Dimma bâdâ kata' nyorot? Bâdâ makhluk Allah nèka coma bisa ajhâlân ka èrèng, ka adâ' ta' tao, ka budi ta' tao. Apa? Bâlâddhâng. Nah? Èngghi bâlâddhâng. Kopètèng, bâlâddhâng. Arapa, ko? Ma' tao ka bâlâddhâng. Èrèken ko' nyongghu cè' bugângnga dâ' iyâ, padâ ta' tao ka bâlâddhâng. Ma' tao ka bâlâddhâng. Bâdâ makhluk Allah nèka coma tao nyorot, ka adâ' ta' tao, ka èrèng ta' tao, nyorot karo. Rot-sorot. Jâwâb polè, ma' tao rot-sorot, ko' pentong bi' ko' manèng. Bâdâ rèng acara mandi bâbâi sambi dâ' iyâ nè. Para rabu, makhluk Allah nèka tadâ' sè lengkap padâ bân manossa. Kocèng nèka sokona empa' padâ bân manossa, tapè kan tanangnga èpajhâlân kèya. Manossa nèka èberri' empa', duwâ' sè èpajhâlân, sè duwâ' ta' èpajhâlân untuk alako laèn, èpadhâ'âr ngangghuy tanang. Ding kocèng, empa' nèka katana kabbhi. Ajâm, duwâ' sè èpanèddhâ', kèng ta' andi' kèya, adâ' tanang ajâm. Adâ' sè padâ bân manossa nèka. Manossa nèka bentuk badan molaè susunan nèka ta' padâ. Sè palèng ngattas, sè palèng molja, cèthak. Bâbâna cèthak, lè'èr. Bâdâ bâbâna lè'èr, dâdâ. Terros ka bâbâ nèka èsusun sesuai dengan urutan kemuliaannya. Napa? Bâca. Empon jhâ' bâca empèyan. Mon bhâi bâca kabbhi bi' empèyan ta' èkarèna dâggi' apa polè. Allahumma sholli ala Muhammad. Apa tangki? Coba makhluk Allah sè laèn. Bârâkay nèka. Bârâkay, ghellâ' nun. Bârâkay nèka antara cèthak bân bengkong padâ. Manossa kan bhunten. Èngghi napa èngghi? Manossa nèka kan cèthak palèng attas, è bâbâna lè'èr. Mangkana lambâ', "Wa 'allama Adamal asma'a kullaha, tsumma 'aradahum 'alal malaikati faqala anbi'uni bi asma'i haula." Nabbhi Adam nèka bi' Allah èparèngè onèng langsung èbâlâi. Arè alès, Dam. Fungsina mon ajhelling ma'lè ta' solap. È bâbâna polè bâdâ bulu kèjhâ'. Bulu kèjhâ' nèka fungsina mon bâdâ pa'-napa entara katèngal, lala, hèwan, akèdhep buru. Èberri'in èlong, lobângnga duwâ', untuk kalowara nyabâ. Anamè èberri' duwâ' lobângnga, tako' sèttong pengpeng bisa ngangghuy sèttongnga. Dhâddhi, empèyan makè pengpeng sèttong kennèng aroko' kalowar salajâ èlongnga sèttong. Kan ghi', mon pas èberri' lobâng nèng sèttong, para rabu, mon pas pengpeng sèttong, ta' nèng aroko' sampèyan. Pas èpadhep ka bâbâ lobângnga, ca'na rèng Majungan pas èkabâlâ nyongsang. Nèka sè teppa', èlong nèka sè nyongsang mon adhep ka attas. Mon pas èlong adhep ka attas, mon pas kellès pas aosseng, seng èko. Ko ta' dâpa' ka jhâlâu. Oke. Dhâddhi kaulâ bân ajunan bentuknya luar biasa. Makhluk Allah sè laèn adâ' sè padâ bân manossa nèka merupakan fadl para rabu. Torè, syukuri kalabân atè, kalabân parasaan bhunga, pabâli ka Allah, ka'dinto merupakan paparèng fadl Allah, kalabân èsyukuri mandhâr bi' Allah kaulâ bân ajunan ètambâ'â nè'mat. Amin. Al-Qur'an syukurin kalabân cara èbâca Al-Qur'anna, insyaallah kalabân èbâca dhâddhi lan-jhâlân salamet, bhâjjhrâ dhâri dhunnya kantos dâ' ka akhèrat. Amin. Allahumma. Sè nomer duwâ', wa bi rahmatihi. Bânnè coma kalabân fadl, tapè kalabân rahmat kabellasânna Allah. Allah aparèng kabellasân, bânnya' kabellasânna Allah. Kèng kabellasânna Allah sè èbâghiyâ palèng rajâ nèka Nabbhi Muhammad. Kalabân Nabbhi Muhammad nèka kaulâ bân ajunan bhâkal salamet, è dhunnya salamet, è akhèrat salamet. Mè' Nabbhi Muhammad nèka rahmat kabellasân, napa maksoddhâ? Kaulâ bân ajunan budiyân makè rajâ dhusa bi' Nabbhi Muhammad nèka bhâkal èambâ'. Èpakowat dhâbuna Nabbhi Muhammad, "Syafa'ati li ahlil kaba'iri min ummati." Mangkana rabuna Nabbhi Muhammad nèka rahmat kanèserran dâ' kaulâ ajunan. Kalabân Nabbhi Muhammad andi' syafa'at, kaulâ bân ajunan sè jâ-rajâ dhusa nèka budiyân ta' dhâddhi maso' naraka ghârâ-ghârâ ollè syafa'atta Nabbhi Muhammad. Amin, Allahumma. Mangkana budiyân Nabbhi Muhammad nèka è akhèrat èpènta sareng Allah. "Wa la saufa yu'tika rabbuka fatardha." Muhammad, kakè mènta apa bhâi bi' ko' èberri'â. Sè pentèng kakè ridho, sè pentèng atèna kakè jembhâr, sè pentèng kakè atèna lega. Mènta apa bhâi èberri'â bi' ko'. Mènta napa Nabbhi Muhammad? Teppa' ka ghulâ, pa' èpatabâri sanèka. Jhândhâ sè èpènta. Nabbhi Muhammad èpènta, "Mènta apa bhâi kakè, Muhammad? Kor kakè lega, kor kakè ridho, kor kakè senneng, èbâghiyâ." Napa sè èpènta bi' Nabbhi Muhammad? Sèttong, "La ardha wa wahidun min ummati dakhalan nar." Ya Allah, dân ghulâ ta' ridho mon bâdâ sèttong saos orèng Majungan, mon bâdâ sèttong saos orèng Pamekasan sè maso' ka naraka. Dân ghulâ ta' kèra jembhâr, dân ghulâ nyo'ona sadhâjâ ommat dân ghulâ, ommat Muhammad, sadhâjâ èpamaso' dâ' ka sowarghâna Allah. Nabbhi Muhammad pas asojud è bâbâna aras para rabu. Ca'èpon Allah, "Ya Muhammad, irfa' ra'saka. Laisa hadzal waqt waqtus sujud." Satèya bânnè bâktona mènta. Angka', angka' sèrana kakè. "Bhunten, ya Allah, dân ghulâ ta' ngangka'a sèra, mon ta' dâgâ ommat dân ghulâ, ommat Muhammad, mon ta' dâgâ orèng Pamekasan, mon ta' dâgâ orèng Majungan, sadhâjâ èpamaso' sowarghâ, ghulâ ta' kasokan." Akhèrra sadhâjâ ommat Nabbhi Muhammad èpamaso' ka sowarghâ ghârâ-ghârâ akantèng dâ' ka Nabbhi Muhammad. Nèka rahmat sè palèng rajâ, kanèserranna Allah sè palèng rajâ dâ' kaulâ bân ajunan lèbât Nabbhi Muhammad. Kalabân Nabbhi Muhammad kaulâ bân ajunan bhâkal salamet maso' sowarghâ kabbhi para rabu, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Ta' mon mangkèn ghulâ bân sampèyan ghi' odi', ta' andi' pèssè nyarè otangan ka tatangghâ, alako kadhibi' berrâ' bisa mènta tolong ka orèng. È akhèrat adâ' orèng sè bisa nolongin. "Yauma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa shahibatihi wa banihi, likulli imri'in minhum yauma idzin sya'nun yughnih." Sadhâjâ manossa nèka buru budiyân. Binè nyèmpang dâri lakè, lakè nyèmpang dâri binè. Ana' loppa ka rèng towa, rèng towa ta' enga' ka ana', mèkkèr abâ' dhibi' tako' ta' salamet. Sadhâjâ manossa patang buru, mè' karo orèng biyasa. Nabbhi nèka ta' endâ' nolongè. Sadhâjâ nabbhi nèka. Nabbhi Adam èentarè, qala, "Nafsi, nafsi." Bâng-sèbâng, Kè, bâng-sèbâng. Nabbhi Nuh èentarè, "Nafsi, nafsi." Nabbhi Muhammad bâdâ è haud, bâdâ è talaga, èentarè bi' orèng Majungan. Nabbhi Muhammad molaè dâri jhâu sampèyan la acerrèng, "Syaffi'na ya Rasulullah, tolongè Kanjeng Nabbhi." Nabbhi Muhammad nèka jâgâ sambi mèsem, ca'èpon ulama sambi mabeccè' selendang. Nabbhi Muhammad abukbuk ka dâdâna pas sambi adhâbu, "Ana lahal yaum, ana laha, ana lahal yaum." Engko' sè nolongna kakè satèya. Sè laèn tadâ' bisa nolongè, jhâ' kobâtèr, engko' sè nolongna kakè. Mangkana para rabu, ketika amolodhân kaulâ bân ajunan kalabân sadar ngako, "Isyfa' ilallahi ya Muhammad, yaumal qiyamati kainu na'am." Ya Rasulullah, tolongè ghulâ neng arè kiyamat, ma'lè ghulâ ollè kanè'matan. "Narjus syafa'ata min Muhammad law kunna nartakibul muharram." Kaulâ pagghun ngarep partolongan Nabi Muhammad meskipun kaulâ bân ajunan rajâ dhusa. Pabânnya' dhusana empèyan, pabânnya' alako sala. Kèng mon bi' Nabi Muhammad èghibâ kalabân syafa'at, makè sakejjhâ' ta' kèra nyeddhing dâ' ka narakana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napa? Oh, iyâ, bhâi. Sènga' naraka kabbhi sampèyan èpadâjâ'â. Bhunten para rabu. Pidato nèka bâdâ duwâ', bâdâ basyira wa nadhira. Bâdâ pidato nèka sè aberri' bhunga, èpabhunga, bâdâ. Bâdâ nadhira, èparèngè peringatan ma'lè. Dhâddhi duwâ' nèka kodhu arampak. Dhâddhi mon pas pidato nèka èpabhunga malolo, ta' èpasossa sakalè, ya orèng pas ènthèng. Ya mon pas akandhâ naraka malolo, naraka jahannam. Molè ghâneddhung rè ghâneddhung, molè, molè. Mè' molè tè, apa cong anyar dâpa' la èobbhârâ èko. Dhâddhi, kaulâ bân ajunan, sè pentèng amaulid, insyaallah bhâkal salamet. Mandhâr kaulâ bân ajunan èpabisa'a molodhân kabbhi. Bân sadhâjâ dhunnya sè èpakalowar untuk molodhân. Mangkèn tuan rumah Sohibul Hajah. Bapak. Napa? Ya mangkana cè' rajâm ta' ètegghu è raghâ dè. Dan kaulâ malem mangkèn nèka para rabu, pertama è ka'dinto marèna nèka pas ngallè dâ' ka Galis. Galis. Dâ' ka Galis. Dâri Galis nèka dan kaulâ, anapa mè' pas orèng ngonjhâng lèbât ghuru dan kaulâ? È Lomayer. Pas rèpot kaulâ ta' ghellem, jhâ' lèbât kèyaè. Kaulâ asdina, panabit orèngnga pas nembu sè ka compo', kaulâ sapora ta' langkong, dan kaulâ nèka la S2. Kaulâ palèng eppol samalem coma bisa ongghâ du kalè, yang kaulâ. Pangajiân. Ma' kowat kè dâ' remma ko' pas èlok èkè dinna'. Allahumma sholli ala Muhammad. Akhèrra pas lèbât kèyaè, pas lèbât ghuru. Ghi' ghellem, dhâddhi marèna dâri kanto dâggi' ghi' ngallè dâ' ka Galis, dâri Galis nèka dâ' ka Lomayer para rabu. Nèka parjhâlânan sajhâm lebbi ka Lomayer. Ya, jhâ' la lèbât kèyaè. Ghellem ta' ghellem pagghun kodhu ghellem, ghi' sè pentèng la usaha. Dâpa' ta' dâpa' kasokanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnè kèng ta' lesso, amin. Bânnè kèng ta' lesso, jheng-taghujheng, Ka'. Mangkana jhâ' ghi' bhuru, dan kaulâ bâdâ asar ghi' bâdâ è Telengir. Maulid bâdâ kanto. Kaulâ maulid ghi' ta' abhâjâng mangkèn, jhâ' ma' ta'khir dâggi'. Opo, sakadhâng tako' ta' dâpa' kanto nèko ngobbut. Kadhâng santa' ghi' bhuru kaulâ, haram mobil embanna dâgâ bunter. Dhâddhi, nyo'on sapora sè tadâ' bâtessa. Samoghâ dhâddhi lan-jhâlân kaulâ bân ajunan semangat amolodhân kabbhi. Amin. Sadhâjâ sè èpakalowar bi' tuan rumah dhâri ghântèna bi' Allah. Ajunan sè nekkanè hajhâddhâ tuan rumah mandhâr sampèyan èpatekka hajhât bi' Allah. Mon karo Kholil Yasin sè ta' dâteng para rabu, bânnya' kèyaè sè aghântèya Kholil Yasin. Kèng mon ajunan sè ta' rabu, ta' dhâddhi pangajiânna. Ta' dhâddhi kaulâ makè dâpa' mon sampèyan tadâ' entar, lo' kèra apidato mon kadhibi', jhâng kaulâ bârâs. Èngghi la karna kèngèng patadâ' bi' neng-enneng nèka. Saka'dinto sè bisa èpadâpa', korang lebbina nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon, manabi bâdâ bhendher. Dhâri sè èpadâpa', kabhendherran mutlak fadl dhâri Allah. Manabi bâdâ sala dhâri sè èpadâpa', kasala'an murni ombâr karna kabudhuwân bân kaènthèngan pribadi, nyo'on sapora bân nyo'on palerressaghi. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.